ja külalised tulemas tooteseile, portnooteseile, konverentsile, mis seekord lisaks mineviku ja oleviku vaatamisel vaatab ka natuke pikemalt tulevikku. Mul on väga hea meel siin nii palju inimesi taaskord näha. Ma arvan, et me võime juba öelda, nooteseire iga-aastastes konverentsidest on saanud vahva traditsioon ja samuti sellega kaasas käimast nooteseire aastaraamatu väljaandmisest. Selle aastaraamatu ürituse juures on väga oluline roll tegelikult nooteseire andmebaasil, mis annab meil, on andnud meie võimaluse väga palju siis noorte elu, et nende ümber toimuvat jälgida ja selle ümber ka arutada. Seekordne konverents on eriline seetõttu, et me tegeleme natuke ka ennustamise ja unistamisega ning me ei keskenda ainult mõnele konkreetsele probleemile, nagu seda on varasematu konverentsile tehtud. Viie aasta järel tundus, et on vasik heita pilk ka tulevikku. Seetõttu on meie arutelnud kohati võib-olla vähem praktilised, kui nad on nüüd eelnevatel aastatel, kuid siiski loodetavasti annavad teile teie tööks kõigile noortega tegelevatele inimestele mõtteid edaspidiseks. Me tahame visioneerida erinevate valdkondade inimeste osavõtud selle üle, millised üleilmised trendid noori võiks tulevikus mõjutada, kuidas ühiskond neid omakorda võib-olla vastu mõjutab. Selleks aga, et see tuleviku vaade võib-olla liiga järsult, me ette ei merkiks, räägime ka veidi olnust ja olevikust. Täna avaldati järjekordne noorteseire aastaraamat, mille keskmes on noortepoliitika ja noorsade tulemuslikkuse mõõtmine ja hindamine. Et me vaatame ka tagasi siis noortega toimunud muutustele viimaldel kümnendil. Selleks aga, et nüüd natuke valmis panna selliseks unistamiseks ja suuremaks visioneerimiseks, tulen teileks väike mõtteharjutus alustuseks. Mul on siin pildi mõned asjad. Siin on üks krabi, siin on üks seen, siin on mõned organid, siin on roheline tee ja siis sõike õllemoodi vedelik. Mis te arvate, mis need asjad võiks ühendada? Keegi ei pea kavalega välja mõtlema või ütlema, mis need on. Mõelgi korraks. Vihe on see, et siin on sõike tuleviku. Vihe on tulevik ja võib-olla ka noore. Kui teile on peas mingi vastu valmis, siis vaatame, kuidas see läheb kokku sellega, mida mina siin välja pakkusin. See mõttes. See kindlasti ei ole ainult üks lõige vastus, aga üks nendest vastustest võib olla see, et need on ained, millest bioloogilise tootmise abil, eelkõige siis nendest ainetest saatud mikroorganismide abil, nagu need seened, bakterid, vetikad, saavad tuleviku noored toota endale eluks vajalik asju, näiteks porgandist, saab sellist ainet, mille abil on võimalik teha rulasid. Krabist saab sellist ainet, mida on võimalik panna kiivrisse, et see oleks vastu pidav. Rääkimata siis sellisest nahataolistest vahenditest, millest saab teha endale jahki või seeliku. Need jahk ja seelik, mis on pildil on, on juba nii-öelda esimesed tooted. See ühe firma, mille nimi on Bio Control, nende poolt toodetud. Need on küll alles esimeses faasis. Ja natuke on nende asjadega probleemi selles suhtes, et kui nad märjaks saavad, siis nad ei pruugi päriselt nimelt töötada. Aga see on lihtsalt üks mõte, kuhu meie maailm suundub ja kuidas meie tuleviku noored saavad endale ise põhimõtteliselt säästlikest ainetest endale säästlikult asju toota või ülimini kasvatada, sest tegu eluorganismidega. See mõte lihtsalt teile on siit algusest kaasa lõtmiseks. Et teil tekiks lendavaid ideid, mõelgi julgelt ja suurest tähedal konverid. Aga võib-olla kõik ei tunne mind, et minu nime on Laura Kirs, ma juhin praksiselt hariduspoliitika programmi, olen olnud noorteseire algatuses üks osaline ja katsun tänast üritus siis natuke ohtis hoida ja vaadata, et inimesed räägiksid õigest asjast ja õigel määral. Aga kindlasti meil ei ole ainult ettekandel, vaid ka publikule võimalus kaasa rääkida.